Ā, well, ko tae pea te wā kia tirohia te parāoa nei e Mere. Kei te pai? Ā, taihoa, kara nō tāua kia kai i wōna. Māku e whakarite i te tēpu. Ā, ka pai tēnā. He aha nā tikana e pā ana ki te tapahi parāoa? He, oh, ko te tuatahi he, he whakamoemiti te parāoa. Engari kua whakamoemiti kēhia tēnei parāoa. Mō te kai. Ai. He tī? Well, he mea he, ai, haere te, he tī, he coffee, he aha rānei, tāu e hiahia ana, hei kīnaki. He huka. Ai. Ā, he, he kīnaki pea mō te, ā, te parāoa nei. Mōhio ko, a, ara. Oh, Kei te wera tonu o kua pai? Kei te wera tonu. Koinei te wā pai mō te kai i a ia tonu nei. Reira. Te wā e wera ana? Karawhiua ake. Āe.